محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀан, нах кхоьллина волчу, Шена Ӏибадат дайта, Ша цхьаъ вайта, Ша вазвайта, Ша сийлахь вайта. Хастам бу АллахӀан, Шен элча нийса некъ а, бакъдина дохьуш а, массо а нахе ваийтина волчу, Шен дин гӀо дайта, Ша сийлахь вайта, Ша вазвайта. Хастам бу АллахӀан, Шена муьтӀахь болчарна дукха доккха дика кечдина волчу, ткъа Шена Ӏеса хилчарна лазаме таӀзар а, Ӏазап кечдина волчу а. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а, беркат а де Ахь Хьайн лай а, элча а, тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадах, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре а цӀена салават-салам хуьлда. Цул тӀаьхьа суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, хӀара денош вай пайхамар вуьйцуш дӀахьур ду вай. Цул совнах вай пайхамар бохург деш, массо а хенахь а, массо а меттахь а дехар ду вай. Цуьнга ладоьгӀуш, цуьнца хан йоккхуш, самукъа а дер ду вай. Хаалахь, хӀай АллахӀан лай, АллахӀа, сийлахь веза ву и, адам зуьйш хилар, шайтӀа цу адаман билггал мостагӀа дарца, и Ӏехош а, тилош а лелаш долу. АллахӀа, сийлахь веза ву и, зуьйш ду адам, шена муьтӀахь хуьлу я ца хуьлу, шен элах и кхоьру я ца кхоьру хьожуш. АллахӀа зуьйш ду адам, шен Дална и муьтӀахь хуьлу я ца хуьлу, шен элах и кхоьру я ца кхоьру хьожуш. НеӀалт хилла долу шайтӀа тӀетесна цо адаман. Адаман цӀийца лелаш ду и, и Ӏехо гӀерташ, тило гӀерташ, ша кхоьллина волчу шен Дална и муьтӀахь ца хилийта гӀерташ, ша кхоьллина волчу шен Дална и муьтӀахь ца хилийта гӀерташ. Масане гӀазот до адамо цу неӀалт хиларна дуьхьал. Масане тӀом бо адамо цу неӀалт хиларна дуьхьал. Цул совнаха адам даимна а шен дерриге а дахарехь тӀамехь ду цуьнца. И тӀом сацош бац цо. Диъ хӀуманца кху дахарехь со зуьйш ву, со холчухӀоттош дакъаза воккхуш бен дац и диъ а. Уьш ду иблис а, дуьне а, сан са а, сан дегӀан лаам а. Царах кӀелхьара муха вер хӀума хаац, уьш дерриге а сан мостагӀий ван хилча. Бакъдолу шайтӀа шун мостагӀа ду. Цундела мостагӀа велаш цунах, боху аятехь. Вайх цхьа а вац шайтӀано вайна тӀехь цхьадолу куьйгалла деш бен. Ӏеха а, тила а во цо. Вайх цхьа а вуьтуш вац цу шайтӀано догӀий, куьйга тӀера а лоций, тилла, къилахь болу некъа тӀе ца вуьгуш. Амма АллахӀа, сийлахь веза ву и, нахана тобанна дохковаларан неӀ дӀайийлина. Цундела неӀалт хилла долу иблис аьлла, Дала шен къинхетамах доккхуш, и эккхинчу хенахь. Аьлла цо: «Хьан сийлаллица, хьан возаллица дуй ма буу ас, ас тилор ма бу уьш, церан синош, церан догӀмаш чохь мел ду». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Ткъа аса сайн сийлаллица, сайн возаллица дуй ма буу, ас гечдийр ма ду царна, соьга цара гечдар мел доьху». ТӀаккха вай массо а шайтӀанца тӀамехь ду. Вай хӀоранна тӀехь а наггахь толам боккху шайтӀано. Дала цунах ларбинарш пайхамарш бен бац. Ткъа вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа шайтӀанах ларвина, жима волуш а, воккха хилча а, иза а вай пайхамаран башхалла ю. Иштта кхиболу пайхамарийн башхалла а ю и. АллахӀа уьш ларбина хилар шайтӀано тилорах. Цу башхаллица АллахӀа вай пайхамар Мухьаммад а схьакъастийна дисина долчу цуьнан умматах. АллахӀа, сийлахь веза ву и, цу башхаллица дисина долчу цуьнан уммател вазвина и. Цу башхаллех ду цуьнан жин накъост, къарин, цунна муьтӀахь хилла хилар. Ибн МасӀуда аьлла: АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Шух цхьа а ма вац шеца шен жинах волу накъост воцуш. ТӀаккха оха хаьттира: «Хьо а вац, хӀай АллахӀан элча?» Цо элира: «Со а цхьаьна вац. Амма АллахӀа суна цунна тӀехь гӀо а дина, и суна муьтӀахь хилла». Кхечу риваятехь деана: «Амма АллахӀа суна цунна тӀехь гӀо а дина, со цунах кӀелхьарваьлла». «Асламу» аьлча, со цунах маьрша ву, ткъа «аслама» аьлла дӀаяханчу хенахь дешча, шайтӀа суна муьтӀахь хилла. Ас бохург дира шайтӀано бохург хуьлу, ткъа цхьадолчу хьадисашкахь деана: «Цул тӀаьхьа суна диканиг бе, цул тӀаьхьа суна диканиг бен ца хьоьху цо. Цул тӀаьхьа суна дика дерг бен ца хьоьху цо», аьлла. Массарна а девзаш долчу хьадисехь, бусалбанех нана йолчу Ӏаишата дийцина хьадисехь деана, пайхамар БакъиӀ олу кешнашка ваха араваьллачу хенахь, Ӏаишат а цунна тӀаьхье араелира. Ткъа пайхамарна гина хилла и. Ӏаишат юха а йирзина, дӀайиза шен метте елира, тӀаккха пайхамара элира цуьнга: «Я Ӏаиша, хӀун хилла хьуна?» Цо элира: «ХӀай АллахӀан элча, шайтӀано даг чу теснера суна, хьо хьайн вукху зударех цхьаъ йолчу воьдуш ву-кх аьлла. Цундела хьуна тӀаьхье араеллера со». ТӀаккха пайхамара элира, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Во Ӏаиша!» Иштта хӀокху маьӀнехь къамел дира цо: «ХӀай Ӏаиша, хьо бара и бода суна тӀехьа хилла болу?» Цо элира: «ХӀаъ, хӀай АллахӀан элча». ТӀаккха пайхамара элира цуьнга: «Хьан шайтӀа схьадеанера хьуна? ШайтӀа меттахдаьллера хьан?» Цо элира: «ХӀай АллахӀан элча, шайтӀа ду ткъа соьца?» Кхера а елира и. «ШайтӀа ду ткъа соьца?» Пайхамара элира: «ХӀаъ, вайх цхьа а вац шеца шайтӀа доцуш». Ӏайшата элира: «Хьо а вац, хӀай АллахӀан элча. Хьоьца а ду шайтӀа?» Цо элира: «ХӀаъ, амма АллахӀа суна цунна тӀехь гӀо дина, цундела со цунах маьрша ву. Я со цунах маьрша ву, я и суна муьтӀахь хилла», олий маьӀна долу. «Аслама» аьлча, и суна муьтӀахь хилла бохург ду, «асламу» аьлча, пайхамара ша цуьнан вонах маьрша ву боху, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Иштта вай пайхамаран башхаллех ю шайтӀа цуьнан суьртехь далуш ца хилар. Сахьихь жайнахь деана, Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна: «Со гӀенахь гинчунна баккъалла а гича санна ду, бакъдолу шайтӀа сох тарлуш дац, ткъа бусалба стеган гӀан пайхамараллин 46 декъах цхьа дакъа ду». Вай пайхамаран башхаллех ду цуьнан жин накъост цунна муьтӀахь хилла хилар, и цуьнах маьрша хилла хилар а, шайтӀа цунах тардала йиш йолуш ца хилар а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Иштта вай пайхамаран башхаллех ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, АллахӀа иза жима волуш а, воккха хилча а, шайтӀанга цунна тӀехь куьйгалла ца дойтуш, и ларвина хилар. Иза Анас ибн Малика дийцинчу хьадисехь хьахдо, сахьихь жайнахь, пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, элира аьлла: «Бану СаӀд олу меттехь со жа дажош а волуш, суна наб кхеттачу хенахь, суна тӀе ши стаг веара, ши малик. ТӀаккха со охьа а вижийна, хӀоккхера хӀоккхе кхаччалц со ватӀа а вина, сан дог схьа а даьккхина, и декъа а декъна, цу чуьра цхьа Ӏаьржа цӀийна улха дӀа а яьккхина, цаьршиннах цхьамма элира: „ХӀара хьоьца долу шайтӀан дакъа ду“. Я АллахӀ! Я АллахӀ! Цуьнан даг чуьра шайтӀа дӀадолу, цуьнан 4 шо долчу хенахь. Бану СаӀдан аренахь жа дажош а волуш, и вакхош хилча Хьалиматан жа дажош а волуш, АллахӀ реза хуьлда Хьалиматан. Пайхамара боху: цул тӀаьхьа цаьршимма сан дог дилира дашочу тесахь, Замзам хица, Замзам хица. Цаьршимма цуьнан дог декъначу хенахь, цу чуьра цхьа Ӏаьржа цӀийна улха схьа а яьккхина, элира: „ХӀара хьоьца долу шайтӀан дакъа ду“. Цундела пайхамар цӀена хилла шайтӀанах. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цундела шайтӀа пайхамарх тар ца дало. ШайтӀа да тарло ден суьртехь, я вешин суьртехь, цхьана шайхан суьртехь, зудчун суьртехь, я кхин муьлхха а кхечун суьртехь. Амма цкъаллигора цкъа пайхамаран суьртехь далуш дац и. ХӀунда? ХӀунда аьлча шайтӀа пайхамарна муьтӀахь хиллан дела. АллахӀан элчанах тера данне а да йиш яц и, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза АллахӀа вай пайхамар къастийна дела ду оцу башхаллица, оцу диканца ваз а вина цо и, шайтӀан дакъа цуьнан даг чуьра дӀадаккхарца. Цундела пайхамар къинойх ларвина вара, жима волуш а, воккха волуш а, шега пайхамаралла доссале а, доьссинчул тӀаьхьа а. Цкъа а гина ма дац АллахӀан элчанера, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнгара цкъа а къа доьжна аьлла, цуьнга пайхамаралла дале а, деанчул тӀаьхьа а. Сийлахьчу АллахӀа чӀогӀа ларвина и. АллахӀа Ӏеса заманахь а вочу белхех чӀогӀа ларвина и. Цкъа а къаьркъа мел дац цо. ЦӀунна сужуд дина вац и, цӀунна дуьхьа урс хьаькхна а вац и, я цӀунна дуьхьа урс хьаькхина хилларг йиъна а вац и. Жима волуш а, эхье меттиг гина яц цуьнан, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цу дерригено а вай пайхамаре болу ларам гойту. Гиний шуна, хезний шуна, Дала кхоьллина цхьа а адам АллахӀа иблисах лардина олуш, шайтӀано цкъа а тила а ца деш? Цул совнах шайтӀа цунна шена муьтӀахь а хуьлуш. Цул совнаха вай пайхамар шайтӀа схьа а лаьцна, садукъийна хилла цуьнан, цу шайтӀан туйнаш пайхамаран куьйга тӀехула охьа а оьхуш. Мила ву и пайхамар? Вай вуьйцург-м лараме, сий дина, вазвина пайхамар вай, АллахӀа цуьнан болх базбина волу, ларамехь совваьккхина волу. Мел веза ву аьлла хета хьуна, хӀай АллахӀан лай, хьайн пайхамар? Мел боккха бу аьлла хета хьуна, хӀай АллахӀан лай, хьайн пайхамаран болх? Мел веза ву аьлла хета хьуна, хӀай АллахӀан лай, хьайн пайхамар даржехь? Вовза хьайн пайхамар. Ӏамаде хьайна и мел лараме ву. Хьайна хаархьама, цо бакъдерг бен ца олий, дикадерг бен цо ца хьоьхий. Цундела цо бохучунна дуьхьал ма вала, цуьнан омранна Ӏеса а ма хила. Цо ма де аьлларг дан а ма де, мархин баттахь а, я кхидолу дерриге а шеран деношкахь а. Вай чӀогӀа хьашт ма ду, чӀогӀа хьашт ма ду вай пайхамар вовзаре. Шен пайхамар дика вевзачо, цуьнан возал дика девзачо, цунна муьтӀахь хиларна а, цунна муьтӀахь хиларна а сихо йийр ю. Цо бохург дарца а, цо бохург дарца а сийлахь хир ву, хӀунда аьлча цунна хуун дела, ша хьанна муьтӀахь ву. Вай пайхамар мел веза ву ша Ӏамийнан дела. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла цуьнга, шен лаамаш тӀера дуьйцуш вац иза. Билггал хаам бу и, цуьнга беш болу, Ӏамийна и ницкъ чӀогӀа болчо. Хьовсийша, оцу пайхамара диканиг бен ца олу шуна, дикадерг бен хьеха а ца хьоьху шуна цо. Оцу пайхамара диканиг бен ца до шуна. Цундела ас АллахӀе доьху цу пайхамарна тӀаьхьадезачарах цо вай дар, цу пайхамара бохург дечарах вай дар. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш, эхь ма дислаш, кхана а Дала мукъалахь, юха а вай пайхамарца цхьаьнакхетар ду вай. Цуьнан башхаллех кхин цхьа башхалла а юьйцуш, цуьнан диканех кхин цхьа дика а дуьйцуш. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد.